Hermano Hilarión Patiño Nina, jupaw purt'aniraki base akaxa Secundino Chino Huanca, jupanakampiw arxat'awarakiñän, jupanakax control social caminos ukhamatapxarakiw pachpa provincia Camacho, municipio de Mocomoco, distrito Italaque, cantón, akaxa comunidad Pantini tuqitwa purt'anipxaraki. Hermano Hilarión, kamisaki arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipan, walik purt'antaxa. Waliki, hermana, ukhamataki, ukhamataki. Micrófono, micrófono, jay ukham. Waliki, hermano, ukhamataki, ukhamataki, jayp'uk, aski urukipan, hermanos. Jallalla, hermano. Ya, naya aka, es como provincia Camacho uksat purt'asinkta, hermana. Ahí es, wali llakisinaka aka proyectonakaxa, ahí es, jiwasa fácil sistan, ¿no? Aprobataw sasa. Pero aprobataski, qullqi utjaski, pero empresaxa, ña ukan, uka proyecton utji ejecuciona. Ña movimiento de tierras utjaraki. Pero wali llakisiña ukatxa, ni trabajadornaka empresa phuqhit pagompix. Ña pagompi faltayaraki, ña kimsa phaxsita, pha phaxsita, ukham pagonaks ña faltayxa trabajadornakarux. Ukat kunjamaris jiwasa tukuyxañäni, akham ña qalltxaraki akhamanakampi, ukat kunjam tukuntxañäni jiwasa qhiparux. Ayaspa trabajadornakax janik trabajañ munxarakit. Ayaspa empresa aka trabajadornak wal abusxaraki q'al. Mä phaxsitxa pagxi 2100 pagxaraki. Uka contratonaka utjaraki, ukat contratopax sinti bajoraki. 2500 pagasti, pero ukan mä impuesto cobraski ukhamar contratxaraki. Mä uka consultorjam ukhamar contratxaraki. Wal llakisiña uka empresa, uka abuski trabajador. Jichhakaxa carretera Qallanta Cebollita aka llusq'athakix, hermano, ña jumanakax control socialjam ukhamat uñakipt'awayapachataw, qawqha pur avances ukanakas utjawayi, janikiw sumpach sarantawix utjawaykit sasini qhipanakas arst'apxan uksa carretera tuqita. Sí, ukhama kullaka, maymarat qalltasi aka thakix, uka 16 de octubre, ukat qalltasi mä orden de proceder, ukat qalltasxi. Jichhakamaxa, mä avance utjarakiw uka 3.12, 24% hasta el mes de marzo 2023. El monto acumulado, ya está acumulando la empresa, más o menos ya está gastando 13.453.000 bolivianos, más o menos, esa cantidad. Entonces, en ese previo ya está gastando esa cantidad, pero no hay mucho, este, de los trabajadores están quejándose mayormente de los pagos. Ese es mi problema, hermana. Seguidamente, cada vez se quejan a mí porque las autoridades en sí ya están abandonando, porque es como yo me siento abandonado como control social de caminos. Entonces, las autoridades no se preocupan de ese lado. Ni preocuparse autoridadnaka uksatxa. Kamsapxis uka dueño empresanakax, porque hay una empresa que se ha adjudicado, sañäni, ¿ya? Ukapi. Uka dueñonakaxa, jupanakax janit inspección lurir jutki, janit jumanakax jupanakamp aruskipt'apkarakta, uka dueñonkirinakampixa. Uka parlatapi, ukat jani uka ist'askarakit, uka empresa contratista jani ist'askiti. Nayax supervisionar awista, ukat jani uka ist'askarakiti, ukat akhama pronunciamientjam na presentxarak nacionalaru, ukat nayrux uka kunasa aka, kuna fechas katuqitu. 9 de abril, uka katuqitu. Remisión de pronunciamiento de control social. Ya. Ukat akan reclamo jan nayan utjanxa, a la nacional le reclama yo lo siguiente. ¿Qué está haciendo aquí? Este, dice, ¿cómo se llama? La empresa contratista Asociación Occidental Norte de La Paz está generando serie de problemas hacia los trabajadores contratados por la misma empresa, por lo que refrendamos el presente pronunciamiento de manera oportuna. Por tanto, resuelva. La empresa contratista no está pagando en su mayoría los sueldos a salarios que tienen hasta retraso de 3 meses a los obreros, ya que detrás de los trabajadores están familias que mantener, con deudas bancarias en algunos casos. Es uno. El otro que hemos presentado es, algunos obreros ya están trabajando más de 3 meses en la obra. Sin embargo, aún no cuentan con un contrato laboral formalizado. El otro de los quejas también es de los trabajadores, es la misma. La empresa constructora no cuenta con un seguro de salud mayor, en su mayoría obligatorio por ley. El cuarto, asimismo, los obreros de la empresa contratista a la fecha no han recibido dotación de la ropa de implementación de seguridad industrial, EPP. Es lo que le presenté, le exigí a la nacional. Entonces creo que se han reunido este miércoles que ha pasado acá, miércoles pasado, creo que se ha reunido la empresa con la supervisión. Ya. Se han dado un acta hasta que se pague. Más o menos, no tengo la fecha. No nos hemos reunido con la supervisión. Entonces, el día jueves tengo reunión con ella, ella va a bajar, entonces vamos a reunirnos ese día, me va a pasar la acta, cómo hayan quedado. Entonces, esos son los problemas que está generando la empresa allá. Jichhax aka empresax qawqha pachanakan tukt'ayañapas aka carretera, aka construcción, hermano. Aka ña pä marjamatakiw uka contratopax. Kunawsas qallantawayapxi? Hasta 16 de octubre de 2023 ha empezado. Ukax jichhaxa, aka 5 de agosto de 2025, ukhakama. Marakama. Ukha marakama. Ña mä marampi faltaskixampi, ña tukuyirjamapxiti? Jani, jani jichhas alcantarilla jichha lurasipkarakix, alcantarilla faltasipkut. Empresa q'al, aka hermana senadorapi ña mä uka, anchhichha empresa maysatxa qallchanchi qhipäxata. Ukat empresa, aka hermana senadorakisixa, kunats kalluwjat qalltaraki, qallpanay uka p'iqixatay, ukhamaraki mitisinxaraki, jan uka basempis con socialeskis. Jichhax uka jani pagatakärakitix mä indemnización, jani liberatjamakit uka thakix. Chikataki liberatax. Del este de la CAF, cuando ha financiado, jichhaxa 50% liberan, vamos a financiar. Ukat jichha, uka amsta Parque Pacuam uksaxa, ch'usapataki. Ukat nanaka sapxituxa, uks liberapxam primero, ukat pagxañan, ukat facilaki uksa qalltañan, aksan, aksa escom, uksanaka tajan, uksanaka utanichixay, ukat mä jani facilakaspat sapxitupi. Ukat nanaka uks liberapta. Jichha ukata senadora sisxatayna, kunas qalltapta qhipaxat, nayraxat qalltapxam p'iqixatay sas. Kawknir senadorasa? Senadora Simona Quispe, de primera senadora es. Entonces, no, ni siquiera bajapsa a la base, jani saraqankchiti, ukhamaki jupa, uka mayt'atayna mä autorización churatayna. Uka problemanaka utjaraki, thakin empresaxa, utanak q'al alt'apxi, ukat mä, uka amedrenamientos, ukat mä, uka destrozo de cultivos, ukanakaraki utji. Ukhama. Mä llakisiñjama nanakataki ukat. Ayspa uka utanakatxa, jakasipkaraki, jani uka utanas q'al mä abandonakchiti. Ukhama. Ukat ayspa ukat jani ukat pagatakchiti. Ni ukhamakitix. Ani uka jithinkanix uraqixa, ukatx empresax pagkanit, ni gobiernos pagkanit. Ukham si, ukhamar uka proyecto jaysatarakiy, hermano Hilarión. Ah, ukhama, pero jichha ukat liberación sataxa, uka 50 metros a medir, pues. Ukat, uka CAF, ukay pagañapax, reposición de tierra. Ukay faltaskix. Uka pagaski, chikatat faltaski ukat. Ukanaka q'al a medir, uka mä avasallamiento han hecho, pues, la empresa. Un, este, como si no tuviera respeto hacia nosotros, la empresa contratista. Es como si estuviera, este, queriendo buscar problemas para hacer un alargamiento del tiempo, de su lapso de fecha de entrega. Así más o menos está buscando, generando problemas para mí. Hay veces no hay coordinación, inclusamente yo le he hecho conocer a la empresa este tipo de problemas, e incluso la contratista, el superintendente Néstor Linares, hacia mi persona me ha agredido, incluso me ha gritado. Entonces, no me tiene, este, respeto como control social. Yo no me he ido, pues, a la oficina de Escoma a decir, yo soy control social, yo no me he autonombrado, pues, yo salí de un empleado provincial, en un empleado seccional, donde me han posicionado como control social de caminos. Y también estoy acreditado del ABC de la regional como control social de caminos. Entonces, el ingeniero no puede faltar respeto a mí como a su trabajador. Yo lo entiendo al ingeniero, jupax así debe trabajar como superintendente, hacerse respetar. Pero hay veces ya falta respeto a nosotros. Llakisiñjamaw, hermano Hilarión Patiño, jupampiw arxat'askaraktan, jupawa control social, aka carretera de construcción Escoma Charazani, uksa tuqin sarant'ayaraki, qhanañcht'awayiw ist'aptawa. Yaqhip pachanakaxa, jisa, aksa tuqin jayst'at utjiwa, kamachisa, qullqis irt'ataxa, pero janiw jasakiti empresanakatakixa lurt'apki ukapachax, janiw pachaparusa irnaqirinakaruxa payllapkiti. Yaqhip pachanakan ukhamapï jilanaka kullakanaka. Empresanakax nayapiniw uka carretera luraxa, taqikuna utjituwa, garantiajas utjituwa, taqikun chillpantapxixampi, yasta adjudicasiñkamasti, armt'asiwayxapxi. Antisa demorayapxix yaqhip pachaxa irnaqäwinakapxa, pero hay unas sanciones, multas ukanaka utjiw yaqhip pachaxa, inachay uka multanakas phuqhayatarakispan. Yaqhip pachaxa hay negociaciones, janiw sumpacha aka multanakas phuqhayapkit, ukaw llakisiñjam jilanaka kullakanaka. ¿Y para quién es el trabajo? Para nuestras autoridades. Khitinakaskamata controles sociales ukhamat sarantapki, jupanakaw antisas jilpach amt'apxañanakap, jupanakatakiw wali akaxa irnaqawinakapaxa janiw jasakiti, janti jilata qhanañcht'away, janiw mä respeto ukas utjkit pachpa empresa taypita, kunapachatix nanakax controles lurt'apkt ukxa sasin, janiw suma jaysatas utjawaykit sasin. Uka tuqinakatsa muyikipt'apxarakiñäni qhipachax autoridades, diputadona, parlamentarionak yanapt'añäni aka inspecciones kunjamankaskisa, cuánto por avance tiene, qawqha por avancesa aka empresaxa, y kunakasta materiales uks uchaskaraki. Qawqha aka asfaltox yatiptaw en palabras técnicas, khitinakas ingenieros, jupanakaw yatipxampi, qawqha altuñapas asfaltoxa, qawqha sillp'akiti, jan ukax jisk'a sillp'akicha, ukharjamaraki jupanakaw cobrasipxi. Yaqhipachax chashja qullqimp adjudicasipxi, ukat wali juk'it sillp'itaki uchantxapxarakix carretera, ukat p'iyartäwinakaw utjix, ukanakatwa controles ukanakax utjañapa, jiwasanakaw ukxa control lurapxañanakas jilanaka kullakanaka. Janiw uka carreterakïkit, ninkharawa mayni jilatas purt'anawayarakinaksa tuqina carretera Cumbre El Alto, qullqix utjiw. Empresax adjudicasin, luraskan empresax. Suyt'awayxi, empresax kunay phaltxchi, jani pachaparux lurañ purawayxiti, suyt'awayxi, ukhamarakiw, ahora cómo es, jichhakiw jiwasa purt'awaytan, el camino ya está habilitado. Janiw jiktatax utjawaykit, mask'a, mask'a avance utjawaytan, no, pero ukhamarukiti jasiwaxan, y ukhamakixiw jilanaka kullakanaka, unxtasiñan jukipiniw yaqhipachax jikxatañan kunsañan. A ver, mayni jilataruw katuqt'añan, hermano Secundino, kamisakar unxt'asiñan, buenas tardes, bienvenido, hermano. Kamisaki kullaka Carla, nanakakiw purt'asinipkta akhama problemampi, ukata anchhichhaw jilata Hilarión arst'awayxiwa, ukham waliki katuqt'apxista aka programa, Dialogando con los Aymaras uksa tuqitru. Ukhamas chiqasa, nayaxa wasikitwa, jupar compañt'aniri, mä urasaxa, ukhama, mä urasaxa, janiki compañt'asiñ yatxaraktam, ukhama, inasa patan jayapachan nanakax jakasipxarakstxa, ukatxa inas jan purt'anipkarakchit, pero mä urasaxa wakisiw compañt'añis, mä urasaxa akhama yatxatata, nayas yatxatatarakïta ukat, janiw nayaruxa jilajaru o kullakarusa yanqhachañax gustitut, janiw jach'a jach tukuñas nar gustitut, pero mä urasaxa akham jach'a jach tukuñanakawa jan walinakarus sarayaraki. Ukaw akham uñjasirakisa aka construcción de la carretera akaxap Escoma Akpacoamba ukham. Kunjamatix jisk'acht'awinakax jichhür kamtasakiwa, warmirusa, jilanakarusa. Akham profesionalaskamsa, janis profesional, jisk'acht'awix utasakiwa. Ukaxa, mä urasa kuna urasapun amuyasxarakchiñansnay, ¿no? Ukhamax yatxatt'atäxstanxay, ukat amuyasxañasaya. Ukat ukhamarusa sumaraki irnaqxañasax. Porque nayaxa irnaqt'awit utjaspaxa. Sumay irnaqt'añaxaxaps, phuqt'añaxay. Jan kun llamisisa, jan llawq'asisa, jan kun apaqt'asisa, jan jayrasisa. Ukhamay irnaqt'añaxax. Ukay demostrañaxax. Ukhamrakin nayaxa, ukham uñacht'ayañasa, ukatrakixay trabajo, uka jilax, uka empresax, sum irnaqt'ix. Sumapach materialanak uskt'isas. Ukhamay recomendacionasax siristwan ingenieros de las empresas, kawkïritixa, akaxa Asociación de Occidental del Norte La Paz, jupanakar sirist, ¿no? Irnaqt'apxam suma. Q'aphaki irnaqt'apxam, qullqix utjchi ukhama, aka pago utjchi ukhax. Ukhamarusa, jan obrerunakaruxa yanqhacharakiñäniti, pagt'arakiñäni, porque nayan markaxaxa, aka comunidad Kajkachi uksa tuqität nayaxa, distrito Tajani, municipio de Mocomoco, uksa tuqität ukat. Jilaxanakat uksanxa trabajt'ir sararkiw ukat. Uka jilanakaxa necesidadatxay sarchixa, wawanakaniwa, familianakaniwa, yaqhipax waynanaka sari ukat. Mä urasax humildemente, mä urasax empresaxa más segurochi pagt'xtani, phaxsir phaxsiru pagt'xtani sas. Ukham amuyumpi mä urasa sarxarataraki, ukham humildemente, con respeto sarxarataraki waynanakat ukatcha. Mä urasax jani respondxitixa mä empresarakixa, con pagos y salarios, ukhamarus en tema de implementos, uka uniforme, kunjams trabajt'an, botasani trabajt'aña ukanxa, porque aka trabajoxa wali pesadorakiya, kun cementonak, fierronak apnaqañax ukatxa. Ukhamaruxa, utjañapapuniraki mä implemento más seguro, ¿no? Ukhamarus capacitacionas utjañapakiraki ukan, ¿no? Ukhamarus utjañapawa suma manq't'awi mä estetakix, mä trabajadoranakatakix, ukat churun amuyxañarasarki, trabajadorusa suma manq't'asinïtax, kunakas energías ukan funcionayaxa físico. Puro carbohidratos, pero natural. Uraqit mistuki uka manq'anaka. Janiw ukanxa fideo manq'kaspatix. Ukanakasa amuyt'añarakiw como profesionales de la empresa Asociación Occidental Norte La Paz, jupanakar ist'irisnayaxa. Sum irnaqt'apxañäni. Akhama ukaxa quedasiñapatak, inas yaqha mä urasaxa, akaxa walja thapisraktan, mä cooperativjam lurt'asipxi ukat. Amtataxa, qullqi ganañaru, ukakiw mä urasa amtapxaraki. Janiw akhama uka thakixa, wali jaya maranak aguantkiritakixa lurt'añ yatipkarakiti. Uka qhanaki aruñapaxa kawkhans ukhamaw lurapxixa. Ukatxa p'iyarktaskix pä mararu, kimsa mararu p'iyarktawayxi q'ala bombardeatjam ukat. Ukhamarusa sañäni, curvanakak uksa, janiwa curva de peralte uksa sums lurt'añ yatipkaraktan mä urasa profesionalanakasa. Ukatwa curvanakanxa jaqrantawinakax utjix. Ukanaks amuykipt'apxañäni como profesionales de las empresas, ¿no? Ukanaka naxa arxat'irist, pero aka jilaru anchhit naya ch'amañcht'añ munta sarxaraskakim, na akham compañt'anthu naxa distrito tajani, pero naya basikitwa, ukhamarusa sarakiw leynakan, ¿no? 341 ukanxa, ley de control, participación y control social sarakiwa, de manera individual, de manera organizativa, de manera representativa, purt'apxasmaw, kawkhans reclamt'apxasmaw, leyirjamax sasaw, ¿sí? Ukhamarus constitucionankarakiw, ¿no? 241 y 242, ukan qhanañcht'askiw. Ukat lo demás leyes, ¿no? Akaxa ley de autonomías, 031, 482, juk'amp leynakaw utjaskaki, ¿no? Ukata ukharjam sarxart'añän, jan takisiñänit uka leynak, jan kuchaxa, ch'amañchañän, ukharjam sarxarañän, sarakiw nayax sirist ukata, inasa qawqha sikt'awit. Muchas gracias, hermano. Taqi chuymaw jallallt'awayapxaraksman y muchas felicidades. Jumanakhamaxa rara vez existe. Janiw yaqhipachaxa seguimiento churapkit. Sutikiw sutincht'ata, pero yaqhipachax jumanakhamax wali askiwa ukhamat irnaqawinakamax mä seguimiento lurta, hermano Hilarión. Luraskakima, jikxatañkama, inas yaqhipachax tuqhata, uñch'ukita, jisk'achjatas uñjasta, pero yaqhipachaxa aka pueblos originarios janiw ukhamat jikxatayasipxañanakasäkiti. Muchísimas felicidades, hermano Hilarión. Muchas gracias. Ya, muchas gracias, hermana. A veces así es, yo siempre he dicho, voy a entrar control social siempre, entonces yo me gusta entrar por la puerta y salir por la puerta. A mí no me gusta escapar. Por eso siempre me gusta socializar a mí con la gente y no estar así, quizá hay mucha, ahora mismo he visto, la empresa ya está detrás de mí, a pesar de que presente esas notas, ya está detrás de mí. Pero yo no estoy para negociar con la empresa, yo estoy para trabajar para el municipio. Qué bien. Jumas sistaxa, asfalto utjapuni, aka asfalto, aka asfalto lurkixa, ukaxa, a nivel nacional después, ruta nacional, entonces es, este, competencia nacional. Sí, entonces el grosor del asfalto es 5 centímetros. 5 espesor, centímetros. 5 centímetros, alto es. Entonces, también yo quisiera pedir a las autoridades de las comunidades que me apoyen también en algunos lugares fiscalizar, porque yo no puedo cubrir los 42 kilómetros, es un kilómetro grande. Jach'a kilómetro, Catalina, puede. Ahí para el control social, más calma, marana, sigue acá proyecto en P. Había socialización con los, este, con la liberación de vía, con los derechos. Después había, este, de los, hemos empezado la construcción, después seguía con el seguimiento. Entonces, hay veces yo tengo que andar con mi dinero. Hay veces no, a veces mismo, el mismo municipio me dicen a mí, ya, vos, este, vos ya te recibí plata de la empresa contratista, ya me dicen. Ayer incluso mismo me han dicho del ampliado de los centrales. Mismo alcalde de Mocomoco me ha dicho a mí así. Yaqhipachax ukhamaw, hermano. Así ya me dicen, entonces hay veces me desaniman, hay veces incluso a los transportistas de Huilacala les digo, "Colabórenme con transporte", le digo. Y los colectivos a veces me responden, sapxituxa, nayatakit uka thakis lurasiski, nayatakani anchicha thakis, laq'a thakis, nayatak walikiskiwa. Asfalto purinxan uka q'al minibusatakikix uka walixchinix. Ay, naya pasajeronixchiti, uka así, hay veces ukhamanaka utjitu ukat, hay veces pa. Desanimas jama hay veces pa. Hermano, ch'amañcht'asiñaman sasa, todas estas cosas tiene que darte más fuerza esta nampi. Akhamata jis yaqhipachax autoridad originariañaxa, janiw jasakiti, taqikun jaqin uñch'ukita, jisk'achata, yanqhachata, incluso nuwjata siqatasiñäni, pero hay que seguir adelante. Ukhamaptan autoridades originarias. Jall ukhamaw irnaqawinakax, hermano. Muchas felicidades y muchísimas gracias por venir y aclararnos este tema, hermano. Yaqhipachaxa, ukhamatwa sarantat utjaraki, carreteranakaxa, janiw controles ukanaka. jupanakax utjkiti, seguimiento lurapkiti, ukham jaytatakiw, ukaw yaqhipachaxa. Sigue adelante, hermano. Muchas gracias. Jallallakipan. Gracias, hermano.